maksiat dan dosa, akan aku lipat gandakan juga. Cuma lipat gandanya itu tak dikhabarkan berapa kadarnya. Mungkin lipat 7, lipat 8, lipat 10, terserahlah Allah. Allah nak lipat berapa banyak. Satu kebaikan mungkin lipatnya 10, wallahu a'lam. Satu keburukan atau maksiat lipatnya 10, na'udzubillah. Jadi ini perkara-perkara yang Allah kabarkan dalam bulan Rajab. Bulan Syaban Allah kabarkan macam mana? Allah sabarkan siapa yang berpuasa 13, 14, 15 ataupun 15, 16, 17 diampunkan dosanya yang telah lalu. Sebab Nabi kata, aku nak bila Allah mengangkat buku amalan aku dalam keadaan berpuasa. Maka baginda Rasul dalam bulan Syaban banyak puasanya baginda. Baginda banyak puasa sunat. Tapi puasa sunat macam mana? Sebagai riwayat mengatakan, Nabi tak pernah aku nampak baginda Rasul banyak puasanya melainkan pada bulan Syaban. Ada sahabat kata, aku tak pernah nampak baginda tak berpuasa banyak itu pada bulan Syaban. Maksudnya berdasarkan perbincangan ulama, Nabi berpuasa bulan Syaban ni, ada yang kata setengah bulan, mungkin 15 hari Nabi berpuasa, 15 hari lagi Nabi tak berpuasa dan sebagainya. Tapi Nabi banyak buat amalan-amalan di bulan Syaban. Amalan-amalan sunat Nabi perkuatkan. Mana solat sunatnya, sedekahnya, puasanya, ataupun banyak kata-kata yang baiknya, banyak bicara yang indah-indahnya dan sebagainya. Sebab bila masuk Ramadan, ia jadi satu madrasah, satu pesantren. Mana madrasah Ramadan berbeza. Bedanya gimana? Bedanya gini. Kalau masuk Ramadan, itu dah tak ada soalan tentang dosa masih banyak, masih lagi malas-malasan. Tidak ada, sebab bulan Ramadan memang dikatakan sebagai bulan ibadah. Jadi dikatakan di sini, hadirin ibu yang saya kasih sekalian, dalam bulan Ramadan itulah bulan, kalau tadi Rejab bulan memaksa-maksa. Maknanya paksa gimana? Paksa untuk buat yang fardu, paksa buat yang wajib, paksa untuk buat yang perlu buat. Tapi bila masuk Syaban, ialah bulan membiasakan yang tidak biasa. Tadi paksa, Rejab paksa, bulan Syaban membiasakan yang tidak biasa. Bila masuk Ramadan, mengindahkan apa yang biasa. Jadi kita ibadah bulan Ramadan tu bukan ibadah yang malas-malas, tapi ibadah yang suka, yang seronok, yang happy, yang gembira bila bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, soalannya, Ustaz, saya ni kerja tugas di rumah majikan, ada kali bisa tarawih, ada tak bisa tarawih, betul tak? Ada kan soalan gitu kan? Jadi gimana Ustaz? Itu soalannya. Saya solat sendiri yang mana mampu aja, betul. Cuma nak kabarkan di sini rahmatullah, tentang ibu kena faham. Pertama, Islam yang kita anuti, yang kita imani, yang kita pelajari, itu satu agama yang bukan ibadah fardiyah sahaja. Itu ibadah, tanggungjawab, pekerjaan, pembelajaran, itu semua dikirakan ibadah. Nah, bisa ni, faham tak? Faham ya? Jadi kalau memang tugasannya ada tugasan-tugasan tertentu yang masih diurusin, perlu diperbaiki dan sebagainya, ia masih lagi dikirakan ibadah selagi mana tujuannya kerana Allah dan dicontoh di sunnah Rasul sallallahu alaihi wasallam. Maknanya bulan puasa kan kita makan, kita tak makan kan kita puasa. Namun majikan mungkin makan, tapi kan jadi masalah. Saya masak aja, kalau dia mau makan dia makan, tapi kita jaga puasa kita kalau mampu, kan? Kalau kira rasa macam tapi Ustaz saya tak boleh, Ustaz saya tengok dia masak nasi goreng, yang nasi goreng masak tu saya yang masak. Jadi saya lapar, kan? Semampunya, selagi mana mampu tahu kawal, itulah pahala bagi anda. Tapi Ustaz, kalau baca Quran, solat sunat kami dapat masa yang singkat saja, tak ada masa yang banyak. Ya, yang penting bacanya, betul tak? Yang penting solat sunatnya, yang penting tarawihnya. Semampunya mungkin 4 rakaat, ya 4 rakaat. Semampunya 8. Cuma yang jadi masalah, jangan tak buat langsung. Itu rugi. Rugi kita. Sekadar dia mampu. Tuan-tuan, ibu rahmatullah dengar. Dulu kami di Masjid Darul Aman, bila pemerintah suruh kami tutup masjid, gak benarkan orang masuk, kami sedih tau. Semua sedih kan? Saya yang tugas kat masjid pun sedih.
Bila pakcik datang, pakcik datang, Ustaz saya nak sembahyang lah, tak ada sembahyang ke? Tak maaf pakcik, kami kena tutup masjid. Oh sedih tu, mangga masjid tu sedih ni. Sedih kan, tak kasi orang masuk masjid. Tapi Allah nak kabarkan macam mana? Allah nak kabarkan gini, ibadah yang aku suruh kalian buat itu tak perlu hidup di masjid. Di rumah kalian masing-masing pun perlu. Kerana sebab kalau dikatakan masjid, mungkin wallahualam, dulu saya pernah dengar, dulu zaman saya muda-muda kecil-kecil, lalu pakcik-pakcik tu kan, apa orang tua saya dekat apa, kata masjid tak boleh tutup lah, impossible to close. Tak ada Tuhan tutup. Siapa yang buat? Allah yang suruh, bukan kita suka-suka. Betul tak? Tapi Allah takdirkan dia tutup, dan Allah tahu ini rumah dia, dan dia tahu macam nak urus dia. Nah, persoalan saja, bila Allah tutup, maka ketika itu solat jemaahnya enggak ada, ngaji-ngajinya enggak ada, perhimpunan-perhimpunan ibadah lagi enggak ada, semua enggak ada. Padahal tujuan masjid itu kan untuk ibadah, untuk agama kan. Tapi sebabkan ditutup, udah enggak ada. Tapi itu adakah itu bermakna mana roh agama itu perlu mati? Tidak. Roh agama perlu hidup terus-menerus dalam hati seorang Islam dan seorang mukmin. Jadi kalau kita belajar, kalau saya faham ini, apapun yang Allah tentukan itu kadar dan kadarnya, ketentuan Allah. Allah tentukan dia untuk sakit, jatuh wabak, penyakit. Jangan kata ini propaganda Ustaz, ini Yahudi Ustaz, itu tak bisa bincang. Tak bisa. Sebab kita kan beriman dengan Allah, kadar dan kadarnya Allah kan. Jadi bila itu kadarnya Allah, mana Allah tentukan dia berlaku, dia tentu dia berlaku. Sebab itu urusan dia. Kadar kan macam bilangan, kan tak? Bilangan 1, 2, 3 gitu kan. Kadar tu maksud dalam bagi Allah, kadar ni kalau Allah kata Allah nak angkat, Allah angkat lah. Bila kita tak tahu, serah pada Allah. Tapi apa kita perlu buat? Selalu bersangka baik dengan Allah SWT. Jadi bila Allah tutup masjid kemarin tu, Allah suruh kita duduk di rumah lah. Allah kata tak bisa keluar lah, tak bisa jaga jarak sosial lah, apa kan? Itu kan ada pengajaran yang perlu kita ambil tarbiyah ni kan. Contoh, selalu solat jemaah, betul? Solat jemaah tujuannya apa? Oh Ustaz, tanya khabar lah Ustaz, apa so untuk bersatu hati lah Ustaz. Okay. Yang kedua nak gosip-gosip Ustaz, tanya khabar. Okay, bukan tu. Kau tanya khabar. Dan kemudian kalau solat tu kan tak pemerintah kan, maknanya kalau imam belum naik, kita tak bisa naik kan, nanti batal kan. Kita ikut terus imam kata apa kan. Jadi kalau kita perhatikan, walaupun ditutup solat berjemaah, nilai jemaahnya tak bisa hilang. Di luar pun tanya khabar, jaga silaturahim, jaga apa, kalau ada yang sukar apa, ada menghadapi cabaran, bantuin. Yang sekadar kita mampu aja, enggak apa-apa. Ustaz duitnya enggak ada Ustaz, memang enggak apa-apa, doain usul sudah bagus. Kan? Doain mudah-mudahan, mana tahu mustajab, Allahu a'lam. Macam saya sekarang ni, mungkin saya cakap ni sebab saya ustaz, tapi berjadi di antara anda ada yang doanya mustajab, saya tak tahu, Allahu a'lam. Jadi kita mendoakan itu sunnah. Jadi apapun yang kita belajar dalam solat berjemaah, itu nilainya teruskan supaya rohnya enggak mati. Begitu tujuan datang masjid tu Ustaz, kenapa Ustaz awak datang masjid? Gila Ustaz, kita dah lama enggak jumpa, jadi kita datang ramai-ramai bertemu, tanya khabar, gimana? Itu kalau kat dalam masjid pun bisa jadi kan? Bisa jadi kan? Jadi Allah nak cuba ajarin kita apa? Allah nak ajarin bahawa ibadah itu tak terhad dengan rumahku aja. Sebab agama itu dia terhad, dia berhidup bersifat universal. Setiap diri kita perlu ada nilai-nilai agama tersebut. Pasal kita ini adalah ejen-ejen Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di mana kita pergi, di situ kita melambangkan agama. Jadi kalau lihat apalah Ustaz, orang-orang bertudung ni, kalau lain semua sembahyang, dia tak sembahyang, kan orang salahkan agama kan, bukan dia. Padahal memang dia masalahnya, bukan agamanya. Betul tak? Sebab soalannya, kita ni macam mana pun kita melambangkan agama kita masing-masing. Jadi kalau masjid ditutup, kalaupun ini dilarang, dulu kan tak bisa buka di masjid, tarawih tak ada. Saya, alhamdulillah,
Kalau ikut biasa kami jadi asatizah, jadi ustaz kan, kalau bulan Ramadan tu kadang-kadang sebulan tak balik tu. Itu sibuk aja di tarawihnya, syarahannya, buka puasanya, iftarnya, mana-mana tu semua. Jadi satu bulan penuh tu mungkin tak penuh satu bulan di rumah. Mungkin satu bulan tu 2-3 hari aja di rumah. Tapi nikmat Allah kasih dengan keadaan COVID, satu bulan penuh sampai hari raya kita kat rumah. Masya Allah. Sampai lebaran itu. Kan itu kan nikmat kan? Nikmat, betul nikmat. Kalau kita sebab kalau kita fikirkan ini apalah ujian tak betah lah duduk di rumah aja. Yalah dulu kan nak tidur susah. Ni tidur sampai mabuk, tidur lagi. Sebab kita kekurangan masa mungkin dengan keluarga, kekurangan masa di rumah mungkin, kekurangan masa dan sedikit-sedikit demikian. Wallahu a'lam. Jadi itu yang saya kabarin dalam segi perbicaraan perkongsian saya pada pagi petang ini. Sebenarnya Ramadan itu walaupun bulannya ada, tapi nilainya ada pada setiap orang kita. Nilai apa? Mengawal perasaan, jaga silaturahim, tanya khabar, jaga ibadah, jaga soal-soal. Mana kata soalan apa terhadap kalau segi ibadah kan banyak ibadah sunnah dan sebagainya. Itu tak perlu ada masjid. Dalam rumah, di tempat anda sebagai ada kemampuan, ada ruang dan peluangnya, laksanakan. Macam tugasan pagi sampai malam kan. Nak sahur Ustaz, saya sahur ni mungkin tak dapat makan betul-betul Ustaz. Ada kadang makan biskut dengan teh aja. Alhamdulillah, ada orang tak bangun sahur. Sahurnya tak bangun. Habis Ustaz kalau buka tu kita kadang-kadang lambat Ustaz, dapat kalau azan sampai minum air aja. Nanti dah lambat baru dapat minum. Tak apa. Sebab kawan cerita puasanya kan bukan pasal makanannya kan, ibadahnya kan. Tak kisah kalau tak dapat apa orang kata apa tu makanan Indonesia tu yang rendang. Apa lagi? Kalau saya dulu suka, kalau mak saya tu, kalau orang mak saya ni ada orang Aceh, Jadi masakannya tu air itu, masya Allah, asam-asamnya, masya Allah. Itu nikmat tu, ikan goreng pun jadi tu. Walaupun tak dapat nikmat makan begitu, tapi nikmat sahurnya kan ada, nikmat iftarnya kan ada, nikmat ibadahnya kan ada. Jadi pandang yang itu, jangan pandang yang tak ada, pandang yang sedia ada. Sebab kadang-kadang kita risaukan benda yang kita tak nampak, padahal yang kita ada ni, kita tak pernah syukur. Syukur apa? Syukur masa, syukur peluang, syukur ruang, syukur ibadah. Sebab apa? Walaupun dalam keadaan ibu, saya yakin dan saya percaya, mungkin disebabkan tugasan ibu-ibu sendiri, mungkin ada saat yang mungkin tercabar, mungkin tak dapat nak laksanakan. Mungkin Ustaz puasa setengah hari aja lah Ustaz. Ada mungkin tarawihnya kat misal 1 bulan mungkin, sebab saking sibuknya kan. Namun demikian, apa yang kita boleh buat sekadar termampu buat. Jangan kata Allah, ittaqullah haitsu ma kunta, bertakwalah kamu semampu yang kamu boleh. Ceritanya bertakwa, bukan tak. Semampunya mungkin tarawihnya 2 rakaat, ya itu yang termampu. Buat, laksanakan. Semampunya sahur biskut kering aja, ya itu termampu. Iftarnya mungkin dapat air putih aja, kita apa? Mungkin, Masya Allah. Jadi saya nak khabarin, yang penting dalam ibadah itu bukan praktisannya aja, tapi nilai di sebalik ibadah. Jadi kena bersyukur, sebab ramai di kalangan hamba-hamba Allah yang telah meninggal dunia, hari-hari diminta ke Allah, ya Allah kembalikan aku kat dunia walaupun 1 malam ya Allah. Ya Allah balikkan aku satu ke dunia walaupun 1 jam, walaupun seminit dalam bulan Ramadan. Aku dah menikmati bulan Ramadan. Kata Allah, sudah habis masa lu, sudah tak ada. Sekarang untuk orang-orang yang masih hidup, untuk merebut peluang-peluang yang ada. Antara rahmatullah, saya kira, mungkin saya cakap salah, tapi saya boleh cakap macam ini. Berbanding kita yang ada kemudahan untuk beribadah, untuk tarawih, untuk iftar, berbanding dengan ibu-ibu yang mungkin masanya agak terhad, itu mungkin pahala ibu lebih besar daripada saya. Lebih besar? Masya Allah. Kami Alhamdulillah, cakap ini kan sejak saya sendiri, mungkin Alhamdulillah datang masjid,
InsyaAllah makan mesti ada lah. Kalau tak banyak pun sikit lah ada, insyaAllah. Lepas tu dapat peluang jadi imam tarawih. Dia buat tarawih kan, memang kena jadi imam tarawih kan. Jadi imam tarawih, dapat laksanakan tarawih. Kadang-kadang tugasan jadi imam Qiyamulan, dapat buat Qiyamulan. Tapi ibu-ibu yang tak ada rumah macam itu, tapi ibu-ibu masih lagi buat, itu pahalanya mungkin lebih tinggi daripada saya. Amin. Amin. Sungguh Allah takkan mengecewakan hamba-Nya. Kalau mampu, walaupun katanya dalam segi ustaz, 8 rakaat ni pun saya paksa saya berdiri ni betul-betul nak pastikan. Tapi saya mampu 8 ni ustaz, tak boleh buat 20. Tak apa, mungkin 8 tu pahala sama macam 20, wallahualam. Dia tak tahu, pasal yang balaskan Allah. Kalau kata ya allazina amanu kutiba alaikumusiyam la'allakum tattaqun, agar kamu bertakwa. Jadi amalan sepanjang Ramadan yang nilainya Allah, bukan kita. Mungkin sangkaan kita tu, ustaz 2 rakaat ustaz dapat ke pahala. Allah saya tak tahu, mungkin Allah kata 20. Ustaz saya baca Quran cuma tak sempatlah semuka dapat 2-3 ayat, mungkin dapat pahala se-Quran, wallahualam. Sebab yang balaskan Allah. Cuma Allah lihat apa? Allah lihat usaha kita, bagaimana kita melaksanakan ibadahnya, bagaimana kita jaga, memeliharanya. Semampu kita boleh. Kalau mampunya sekadar puasa, ya alhamdulillah. Tak mampu tarawih, tak apa-apa. Mungkin mampunya ustaz, saya puasa pun ada hari yang saya ada kurang-kurang balas, balik nanti bayar aja fidyahnya nanti kalau tak mampu kan, ataupun bayar balik puasanya atau sebagainya. Tapi usahanya ada tak? Ada, mesti ada. Cuma yang saya risau, bila kita diberikan masa macam ini, jangan sombong dengan Allah. Jangan sombong. Sebaiknya kita syukur dengan segala nikmat yang Allah berikan, walaupun kecil bagi kita, tapi mungkin bagi Allah itu sebesar-besar nikmat yang mampu kepada kalian. Tak tahu, mungkin bagi kita nampak apalah orang yang susah sangat tarawih, kita kasih tarawih 20 rakaat, kan sombong, rugi orang tu. Okey, ibu, saya dengar satu quote, saya ceritakan anda. Dalam Al-Quran, kaji, ada masa pergi tengok Al-Quran. Kita tengok Al-Quran. Dalam Al-Quran, orang yang buat maksiat, Allah akan bantu dia dengan jawapan, mohon ampunlah kepada Allah, bertaubatlah kalian kepada Allah, mintalah kepadaku akan kuperkenankan. Sesungguhnya aku banyak memberikan kemaafan kepada hamba-hambaku, aku banyak beri pengampunan kepada hamba-hambaku. Itu kalau kita buat maksiat, dalam ayat tu Allah balas macam itu. Tapi kalau takabur, ujub, Allah tak balas. Bila Allah kata pasal ujub, Allah cakap pasal takabur, Allah terus kasih punishment, denda. Allah tak kata minta ampunlah kepada aku, tak. Contoh paling mudah, alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla sawfa ta'lamun thumma kalla sawfa ta'lamun kalla law ta'lamuna 'ilmal yaqin latarawunna al-jahim thumma latarawunaha 'ainal yaqin thumma latus'alunna yawma idzin 'anil na'im. Apa kata Allah? Alhaakumut takatsur. Mula-mula Allah kata, celakalah bagi mereka yang bermegah-megah. Start ayatnya alhaakumut takatsur. Kalau ayat taubat macam mana? Ya ayyuhallazina amanu taqu apa? Tubu ilallahi taubatan nasuha. Wahai orang beriman, bertobatlah kamu dengan taubat nasuha. Tapi kalau orang takabur, Allah mulut, celakalah. Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir, hingga kamu menziarahi kuburan-kuburan kalian. Apa tu maksudnya? Saking sebut dia dengan pangkat, dengan derajat, dengan harta, dengan uang, dengan apa semua. Hatta zurtumul maqabir, sampai dia menziarahi kuburan-kuburan, ternyata enggak ada apa-apa ini. Enggak ada bekalan untuk akhirat. Sibuk dengan hartanya, sibuk dengan pangkatnya, sibuk dengan kedudukannya. Masuk kubur enggak ada persiapan akhiratnya. Jadi bahayanya beza. Ruang ibadah, syukur. Allah kasih kita peluang untuk ibadah, kita bersyukur. Jaga betul-betul. Kedua, bila dapat peluang dan ruang tu, jangan sombong. Jangan sombong.
Sebab kegagalan ibadah itu sebab sombongnya. Ibadah itu gagal sebab sombongnya. Aku baca Quran lagi sedap lah daripada kau. Kau tak boleh baca Quran lah, rugi. Pahala baca Quran tu sisi kita. Sama kalau kita cakap, yalah orang tu sungkur cakap je Islam tapi semayang tak. Mana nak tahu? Habis kau yang semayang, aku Alhamdulillah aku semayang. Sombong. Sebab syaitan dia takkan hasut kita untuk tinggalkan ibadah kita, tapi syaitan akan hasut kita untuk sombong dengan ibadah kita. Nanti jumpa kawan-kawan kan, ke Ramadan berapa juzuk? Alhamdulillah 46. Mana ke 46 juzuk? 30 je. Nak something so. Jangan, tetap ibu rahmatullah jaga ini. Jaga syukurnya. Jangan sampai takabur, sebab ibadah gagalnya di sini. Gagalnya kita kurang bersyukur dengan nikmat, kurang kita tawaduk depan Tuhan. Jadi Ramadan dapat bertemu, syukur. Dapat laksanakan semampu, syukur. Dapat baca Quran, syukur. Dapat solat tarawih 4-6 rakaat, syukur. Tapi jangan banding-banding dengan orang. Aku Alhamdulillah dapat tarawih kau buat. Gitu. Sombong, Alhamdulillah aku dapat, aku confirm dapat ni, Lailatul Qadar insya-Allah ni. Jangan. Nanti tak bertemu nanti. Nauzubillah. Jadi alhamdulillah, seperti saya kata tadi, Ramadan bulan maghfirah, bulan kemuliaan dan bulan keampunan bagi Allah Subhanahu wa taala, yang mana bulan ini Allah cuma izinkan hamba-hambanya bertemu dengannya. Macam mana? Sebab Allah kalau tak izinkan, kita akan bertemu dengan Ramadan. Kita tak akan bertemu dengan Ramadan. Sebab Ramadan akan sentiasa dalam kalender kat rumah kita. Rumah anda ada kalender tak? Ada kan kalendernya kan? Kalender tu ada, kadang-kadang ada. Dalam handphone pun ada kan? Apa kan? Itu nanti beritahu Ramadan berapa hari bulan, Syawal berapa hari bulan. Tu confirm ada. Tu confirm. Awak tukar handphone Samsung ke, tukar handphone iPhone ke, sama. Oppo ke, Reno ke, sama. Tapi yang tak confirm kita. Kita belum pasti lagi bertemu. Besok pun kita pasti tidur. Wallahu'alam. Saya pun tak tahu. Saya pun tak tahu apa yang kepada saya lagi 2 minit, lagi 3 minit, saya pun tak tahu. Tapi Allah katakan, Ramadan ini untukku dan aku akan nilai hamba-hamba. Jadi kalau kita bertemu dengan Ramadan, syukur yang sangat-sangat syukur. Walaupun keadaannya bukan kat masjid, macam kemarin kan 2 tahun 3 tahun lepas, walaupun tak di masjid, walaupun di rumah aja. Kadang-kadang pening Ustaz, ni ibu-ibu, bukan apa, kita dah lama tak duduk rumah. Bila duduk rumah 1 bulan penuh, 3 bulan penuh, baru kita perangai masing-masing. Yang isteri macam mana, yang anak macam mana, payah, pening. Jadi saya pun tak sikit pada ni. Masya-Allah. Tapi itu kan nikmat kan, dapat kenal lagi, rapat lagi. Kalau tak, kita keluar pagi, balik malam nanti. Nanti tengok nanti kita ni dah tak balik lagi, dah tak rumah gitu. Tapi nak ceritanya, nikmatnya itu sangat baik. Allah kata, fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Maka bertasbihlah kepada Allah dan bermohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab kadang-kadang kita lupa syukur, kita akan sombong. Sebab Allah kata fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Fasabbih, sucikan Allah, bertasbih dan beristighfarlah kepada Allah. Maknanya kalau bertemu, alhamdulillah, kita memuji Allah. Kalaupun tak bertemu, walaupun ada kekurangan, banyak istighfar kepada Allah. Kerana apa? Itu yang paling hebat. Jadi itu rahmatullah. Yang terakhir saya nak sampaikan, tadi ada 4 perkara saya sampaikan. Yang terakhir, para sahabat radhiyallahu anhum ajma'in, mereka bila sampai bulan Ramadan, mereka minta jangan jumpa dengan lebaran. Sebab takut dikhawatirkan amalan sepanjang Ramadan tak diterima oleh Allah. Kalau boleh Ramadan itu diperpanjangkan. Kalau kita tak sabarkan lebaran ni kan. Tapi sahabat enggak. Sahabat minta, jangan, kalau boleh Allah kau panjangkan lagi Ramadan, Allah jangan kau habiskan Ramadan kalau kau tak terima ibadahku. Itu yang kita tengok kan. Dan doa-doanya biasa kita dengar, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkati kami pada bulan Rajab dan bulan Sya'ban, dan sampaikan kami pada bulan Ramadan. Ballighna Ramadan. So jadi saya nak cerita ke anda 3 bulan tadi kan, makna bulan Rajab foundation,
Bulan Syaban biasa-biasa dengan yang tak biasa. Bulan Ramadan seronok dengan ibadah tu. Dia suka, dia buat tu dia happy, dia rasa gembira buat. Kenapa? Sebab bulan Ramadan ni bulan yang Allah pilih hamba tu pada bulan ni. Allah pilih kita kalau kita diizinkan bertemu. Jadi kalau kita dipilih, jangan kita sia-siakan walaupun sesaat ataupun sedetik. Mampu baca Qul Huwallahu Ahad 5 kali, bacalah. Kalau mampunya baca mungkin setakat Al-Fatihah, Ustaz, saya kalau boleh Ustaz. Saya bukan apa Ustaz, saya baca Quran ni tak ada masa. Nak baca semuka, 2 muka tak ada time Ustaz. Kadang-kadang tak khatam pun. Betul tak? Dengan tak khatam. Tapi saya dapat baca mungkin insya-Allah lah. Kalau yang hafal surah pahala mungkin dapat pahala tadarus. Allah Alam, tak tahu. Pasal Allah yang balas. Yang jadi masalah, tahu baca, ada masa tapi tak baca. Sia-sia tak? Sia-sia kita tidur. Macam dulu kan kata apa, Ustaz, tidurnya orang berpuasa kan ibadah. Betul. Saya tak kata salah. Tapi kalau tidur terus tu kan haram jadah namanya. Jadi sia-sia. Pasal kata Allah SWT berkata apa? Bulan Ramadan lah bulan yang sikit lihatnya banyak ibadah. Lain bulan awak nak lihat, awak nak tidur, tak bangun, apa pasal lah. Tapi Ramadan memang kurang rehatnya, banyak ibadah pada ini. Semampunya dah buat, mampulah. Kalau tak mampu, jangan sampai tak buat langsung. Boleh? InsyaAllah, saya rasa saya setakat itu saja. Terima kasih Ibu Zulaikha, terima kasih kepada anda yang hadir kerana kasih saya ruang dan peluang untuk berkongsi. Saya mohon maaf kalau terkasar bahasa, tersalah bicara. Andai kata tak kena ataupun bicara saya tak sesuai, saya minta maaf, boleh tak? Boleh. Boleh ya. InsyaAllah. Jadi sampai kita bertemu, mungkin kita akan jumpa Ramadan tak lama dalam, saya kurang 12 hari lagi, 12 atau 13 hari insyaAllah. Jadi mudah-mudahan kita ditunggu Ramadan dengan sehat walafiat, rahmati Allah. Amin. Dan sentiasa diberkati oleh Allah SWT. Amin. Dan kita di kalangan hamba-hamba yang syukur, Amin. yang akan merebutkan setiap detik dalam Ramadan insyaAllah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Saya akhir dengan tasbih kafarah dan salat subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Terus doa. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم اجعلنا نية المخلصين وإيماننا إيمان المؤمنين وإسلامنا إسلام المسلمين وحياتنا بالعالمين وموتنا موت الشهداء الصالحين وذنوبنا يا الله ذنوب المستغفرين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات إنك لسميع الدعاء اللهم ربنا زدنا علما نافعا واغفر لنا عملا مقبولا وهب لنا رزقا واسعا حلالا طيبا وتب على توبة نصوحا يا الله اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على ذكرك وطاعتك برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم ربنا بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والله. Sekian, terima kasih Ibu. Saya jumpa lagi insyaAllah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada Ustaz Muhammad Rizwan Abdul Manaf waktu dan tausiah, juga ilmu-ilmunya. Semoga dengan tausiah ilmu-ilmu yang beliau sampaikan tadi mampu meningkatkan keimanan serta ketakwaan kita, barokah dan manfaat buat Ustadz pada khususnya dan jamaah pada umumnya.
dan semoga menjadi amalan yang hasanah bagi beliau khususnya dan umumnya, bagi kita semua yang mengikutinya, dan terima kasih pula dengan doa-doa yang kita aminkan tadi. Semoga terijabah dan terkabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih untuk semuanya yang hadir hari ini. Semoga ilmu yang kita dapatkan tadi bermanfaat bagi kita semuanya. Mari kita tutup majelis ini dengan doa kafaratul majelis. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Terima kasih dari kami semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.